Lake Poway. En este hermoso lugar puedes compartir con tu familia, pescar, hacer hiking. Es un sitio hermoso en donde te conectas con la naturaleza, tu estado de ánimo mejora, al igual que tu salud mental. Aunque no pescamos ni un solo pececito, es tener esa experiencia de hacer algo diferente, que te gusta y que pocas veces lo haces. Hoy te quiero invitar a que hagas más actividades que te gusten, como lo es la pesca para mí.